Bore da bawb, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n brofiad rhyfedd i fi heddi. Fi'n paratoi yr oedfa yma cyn bod Cymru yn chwarae Lloegr. A felly, sa'n gwybod beth fydd y canlyniad. Ac felly, nawr, wrth i ni wylio'r oedfa ac addoli'r arglwydd ar Bore Sul, mae'n bosib fydd yna rai sydd yn dal yn llawenhau, mae'n bosib fydd yna rai sydd yn siomedig. Wel, os ych chi yn dathlu y bore yma, chi'n gwybod be, mae gennym ni reswm llawer gwell, llawer yn fwy i ddathlu. Ac os ych chi wedi eich siomio, os ych chi dal yn drist oherwydd beth bynnag ddigwyddodd neithiwr, wel, mae gennym ni newyddion da. Newyddion da i godi ein calon ni. Mae gennym ni efengyl, y newyddion gorau i gyd, sef fod Duw wedi'n caru ni, a'i fod ei wedi anfon ei fab mwyn ein hachub ni, a roi ei fywyd troson ni ar y groes. Mae gennym ni faddeuant a gobaith a bywyd tragwyddol ynddo fe. Sdim newyddion da yn gallu cymharu gyda hyn. Ac, does na ddim siom neu tristwch. Dyw'r newyddion da yma ddim yn gallu i ateb. Felly, gadewch i ni nawr, gadewch i ni roi'r pethau eraill yma o'n meddwl ni. A troi at ein harglwydd. Na ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Rydyn ni yn dod at y ti yn awr ac yn diolch i ti am y newyddion da sydd gennym ni yn yr arglwydd Iesu. Yn diolch bod yma bod i dod i'r byd ei hun mwyn pregethu'r efengyl i ni, mwyn rhannu maint y gariad gyda ni, ac mwyn profi'r cariad hwnnw, wrth gymryd ein pechod ni arno fe ei hun, a dioddau, a marw yn ein lle. A ni'n diolch bod e'n fyw yn awr, bod e wedi atgyfodi ac ynddo fe y mae ein bywyd ni. Arglwydd derbyn ein mawl a'n diolch ni, helpa ni nawr i tynnu'n golwg ni oddi ar y byd a'i bethau ac i droi mewn ffydd at ti. Da'r clew ein gweddi. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, na ni barhau i addoli trwy ganu gyda'n gilydd.
Wel, ni am droi nesaf at air ein diw ni, ac ni'n mynd i droi am y trydydd tro at Ioan pennod 17. Treulio chydig o amser unwaith eto yn myfyrio ar y weddi yma, gweddi'r arglwydd Iesu ar y noson pan gafodd ei frydychu. Ac, wel, unwaith eto, fi wedi gofyn i rhywun arall i ddarllen mwyn cael amrywiaeth o leisiau. Felly, gyrwch i ni droi at air Duw nawr. Wedi ddylefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygad i'r nef, a dywedodd, O Dad, y mae'r awr wedi dod. Gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd roddais iddo ef awdurdod ar bob un. Awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb yr wyt ti wedi ei rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol. Dad nabod di, yr unig wir Dduw, a'r hwn anfonais ti, Iesu Grist. Rwy fi wedi dy ogoneddu ar y ddeiar trwy orffen y gwaith a roddais di mi i'w wneud. Yn awr, o Dad, gogonedda di fy fi, ger dyfron dy hun a'r gogoniant oedd i mi ger dyfron cyn bod y byd. Rwy wedi damlygu dy enw i'r rhai a roddais di mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddent, ac fe rhoddais i mi. Y maent wedi cadwd air di. Y maent yn gwybod yn awr mae oddi wrth i ti y mae popeth a roddais di mi. Oherwydd rwy wedi rhoi iddynt hwy y geiriau a roddais ti i mi, a hwythau wedi ei derbyn, a chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth i ti y deithym, a chredu mae ti am hanfonodd i. Drostynt hwy yr rwy fi'n gweddio. Nid dros y byd yr rwy fi'n gweddio, ond dros y rhai a roddais i mi, oherwydd eiddo ti ydynt. Y mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi. Ac rwy fi wedi fy ngogoneddu yn ddynt hwy. Nid wy fi mwyach yn y byd, ond y maent hwy yn y byd. Rwy fi'n dod ata ti. O Dad Sanctaidd, cadw hwy'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais i mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwy, roeddwn i'n ei cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais i mi. Gwyliais drostynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt, ar wahân i fab colledigaeth, i'r ysgrythyr gael ei chyflawni. Ond yn awr yr rwyf yn dod ata ti, ac rwyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd, mwyn i'm llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn ynddynt hwy ei hunain. Rwyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac mae'r byd wedi ei cysau hwy, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf fynnau'n perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf fynnau'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd. Dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, rwyf fi yn ei hanfon hwy i'r byd. Ac ei mwyn hwy, rwyf fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros y rhain yn unig rwyf yn gweddio, ond hefyd dros y rhai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel rwy ti, o Dad, yno fi a minnau yno ti. Iddynt hwy hefyd fod ynom ni, mwyn i'r byd gredu mae tydi am hanfonodd i.
yr wyf fi wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Mae fi ynddynt hwy, a thydi yno fi. A hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod mae tydi am hanfonodd fi, ac i ti ei caru hwy, fel y ceraist fi. O Dad, am yr rhai yr wyt ti wedi ei rhoi i mi. Fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu, cyn seilio'r byd. O Dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dadnabod, ond rwy fi'n dadnabod. Ac y mae'r rhain yn gwybod mae tydi am hanfonodd fi. Yr wyf wedi gwneud dy enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto. Mwyn i'r cariad ar hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, ac i minnau fod ynddynt hwy. O'i gadewch chi ni nawr, droi at ein tad ni mewn gweddi. O Dad, unwaith eto i ni'n diolch i ti am y geiriau hyfryd yma, a'r cwbl i ni'n ei weld ac yn ei ddysgu yma wrth i ni wrando ar yr arglwydd Iesu, y mab, yn gweddio. Ac o Dad, i ni'n gofyn unwaith eto nawr arna ti i siarad â ni ac i ymwneud â ni trwy dy air. Arglwydd, rwy ti wedi dangos dy gariad i ni trwy anfon y mab, ac rwy ti yn siarad â ni trwy'r gair yma nawr sydd yn sôn amdano fe, arglwydd. Dere ein plith ni, bod ni'n wasgaredig, dere i'n canol ni fel dy bobl. Ac o arglwydd, siarad â ni, os gweli di fod yn dda. Ond Dad, wrth i ni feddwl am yr arglwydd Iesu'n dod ato ni, i ni yn cael yn atgoffa fod yna llawer iawn o bobl sydd heb eto glywed y newyddion da, neu heb gredu yn y mab. A felly arglwydd i ni amwyddion benodol nawr arna ti i weithio yn rymus iawn. Defnyddia ni fel dy bobl, defnyddia dy eglwys ti yn y byd mwyn lledu'r neges yma. A gweithio arglwydd trwy dy ysbryd glân. Ti yn unig all achub o Dad, ond helpa ni i fynd ac i rannu yr trysor yma sydd gennym ni. Ac arglwydd, gad i ni weld pobl yn dod i gredu. Dad, wneud i droi calonnau pobl at y ti dy hun, wneud i ei geni nhw o'r newydd. Dad, ni di cael yn atgoffa mewn cymaint o ffyrdd dros y flwyddyn diwethaf yma, mor fregus i'w bywyd. Ac Dad, mae yna gymaint o bobl y bore yma fydd yn galaru, pobl fydd yn anobeithio, pobl fydd wedi trio cwbl sy'n can y byd yma i'w gynnig a wedi ffeindio bod yn gwbl annigonol. Pobl sydd ar hyn o bryd ar goll yn llawn euogrwydd ac hywilydd, teimlo'n frwnt ac yn unig ac yn ofnus a arglwydd. Ni'n gwybod mae un ateb sydd i'r pethau hyn i gyd, sef ti dy hun. O arglwydd, wneud i felly. Ddod yn agos, ni'n gweddïo'n arbennig dros unrhyw un sydd yn gwrando ar yr oedfa hon y nawr, neu rheini sydd yn gwylio oedfa dros y we, neu'n gwrando ar bregaeth, neu'n darllen dy air di y bore yma. O arglwydd, deren agos, datguddiad y hun, yn dy ogoniant, yn dy gariad os gweli di fod yn dda. Dad, i ni
yn gwybod fod y gyfnodau yn ein gwlad ni ac yn ein byd ni lle rwy ti wedi gweithio mewn ffordd grymus a di dangos mae ti sydd ddiw a dangos dy awdurdod a dy nerth di a'r glwydd. O, gad i ni weld rhywbeth tebyg yn ein dydd ni o sgweli di fod yn dda. Dad, helpa ni nawr. A bydd gyda ni yn y munudau nesaf yma. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, gawn ni stori nesaf i'r plant ac yna fe fyddwn ni'n canu unwaith eto gyda'n gilydd. Yr adran ni'n edrych arno wythnos yma yw Ioan 17. Dyma'r trydydd wythnos i ni fod yn edrych ar bennod 17 yn Efengyl Ioan. A ni wedi bod yn edrych ac yn canolbwyntio ar themau gwahanol allan o'r bennod pob wythnos. Cwis i chi. Ydych chi'n cofio beth oedd thema wythnos diwethaf? Da iawn chi os oeddech chi yn cofio. Y thema wythnos diwethaf oedd gogoniant Duw. Chydig yn anoddach tro yma, a falle'n her i'r oedolion. Beth oedd y thema o Ioan 17 edrychwn ni arno pythefnos yn ôl? Y thema'r wythnos honno oedd perthynas Duw y Tad gyda Duw y Mab. Nawr, yr wythnos hon, ni'n canolbwyntio ar y thema o anfon. Wrth weddio dros y disgyblion, mae Iesu yn dweud hyn. A hyn yw bywyd tragwyddol, dy anabod di y unig wir, Dduw, ar hwn a afonaist ti, Iesu Grist. Ioan 17, adnod 3. Duw sydd wedi anfon Iesu i'r byd. Ei anfon i'r byd gyda newyddion da. A newyddion da yw hyn. Os ydyn ni'n credu yn Iesu, a'r hyn mae'n ei ddysgu, rydyn ni hefyd yn blant i Dduw. Mae'n gyffro mawr yn ein tŷ ni pan fod post yn cyrraedd. Mae'n hyfryd derbyn rhywbeth drwy'r post, yn enwedig gan rhywun sy'n ein caru ni. Gweithgaredd arall dyn ni'n mwynhau yn ein tŷ ni ydy anfon cardiau i bobl eraill. Dyn ni'n mwynhau anfon pethau i'r rhai dyn ni'n ei caru, yn enwedig os ydyn ni efo newyddion da i rannu. Mae Duw wrth ei fodd yn anfon. Mae'n rhan o bwy ydy o. Mae Duw y Mab yn cael ei anfon gan y Tad. Ac fel mae Iesu wedi addo yn barod, ar ôl iddo orffen ei waith o'n hachub ni, fe fydd e a'r Tad yn anfon yr Ysbryd Glân i'r eglwys. Ac felly, gan ei fod yn rhan o natur Duw i anfon, mae Iesu hefyd yn anfon ni. Fel yr afonaist ti fi,
i'r byd. Rwy'n hun ei hanfon. Rwy i'r byd. Ond beth mae'n anfon ni i'r byd yn golygu? Mae Iesu'n dweud, os ydyn ni wedi derbyn a chredu'r newyddion da, yna rydyn ni fynd a rhannu'r newyddion da gyda gweddill y byd. Mae'n gofyn i ni ddweud wrth pawb bod Duw yn eu caru nhw ac eisiau dod yn ffrindiau gyda nhw. I ddweud wrth ein ffrindiau ni, ein teulu ni, ein cymdogion, pawb bod Duw yn eu caru nhw. Reit, mae gen i weithgaredd i chi i wneud os ginio. Meddyliwch am un person chi eisiau rannu'r newyddion da gyda. Meddyliwch wedyn a thrafodwch sut gallwch chi wneud hynna. Ac yna, gweddiwch dros y person. A gofyn i'ch teulu chi neu'ch ffrindiau chi weddio am y person yna hefyd, ac y bydd Duw yn rhoi cyfle i chi siarad gyda nhw neu i ddangos cariad y tuag atyn nhw. Mae gen i atgof o'r ysgol gynradd. Roedd yn athrawes ni wedi bod ar ei gwyliau. Sa'n siŵr lle yn union, rhywle ar y cyfandir Ffrainc fi'n credu. A fe ddath hi nôl efo bag enfawr o losin. Y losin sydd wedi lapio mewn papur bach gwyn unigol, ond efo llunio o ffrwythau arni. Blasau ffrwythau gwahanol. Fi'n siŵr bydd lot ohonoch chi'n gwybod pa losin fi'n golygu. Ac yn garedig iawn, dyma hi'n dod â'r bag mawr yma o'i losin hi, a nath hi rannu nhw gyda ni. Dyma hi'n anfon y bag yma o amgylch y stafell ddosbarth. Ac oedd gen i ni, y plant, yr hawl i dderbyn, i gymryd un, i flasu ac i fwyta ac i fwynhau. Ond yna, i basio fe mlaen. Ac oedd yn athrawes, mae'n amlwg di aros gyda fi'r atgof yma, achos oedd hi mor garedig, oedd dim rhaid iddi wneud hyn, ond fe nath hi ddewis rannu o'i chyfoeth hi gyda ni, ac o'n ni yn cael rhannu ymhlith yn gilydd.
Bydde fe ddim wedi bod yn iawn, bydde fe. Pe bai un o'r plant jyst i gafel yn y bag a cadw iddyn nhw. I hynna na, oedd lle i ni gymryd ac yna anfon ymlaen. A mewn ffordd, ni'n mynd i weld rhywbeth tebyg bore yma, ond ar lefel sydd yn dragwyddol fwy ac yn dragwyddol well na bag bach o losin, mor hyfryd oedd y losin hynny. Y bore yma, ni'n mynd i feddwl am y ffaith fod Duw wedi anfon ei fab, fod y tad wedi rannu y peth gorau sydd ganddo fe gyda ni. Ac mae eisiau ni dderbyn hynny. Ond unwaith i ni wedi derbyn hynny, mae'r arglwydd nawr yn ein anfon ni. Yr unig beth teilwng i'w wneud, yn wir y peth mwy naturiol gallwn ni i'w wneud, yw i rannu y cyfoeth yma gydag eraill. Felly trowch os ys Beibl dych chi at yr adran a ddarllenon ni, ac ni'n mynd i feddwl a'r ffocws fydd ar y syniad yma o anfon. A ni'n mynd i ddechrau unwaith eto trwy feddwl yn gyntaf am Dduw ei hun. Y pwynt cyntaf, mae'n amlwg yn codi o'r weddi yma, yw fod y tad yn anfon ei fab. Mae'r tad yn anfon ei fab. Chi'n gweld, mae pob dim mae Duw yn ei wneud yn gysylltiedig efo pwy yw e, ei natur ei gymeriadau. A mae'r ffordd mae'n ymddwyn, y pethau mae'n gwneud, yn adlewyrchu pwy yw e. A ni wedi gweld hynny, mewn nifer o ffyrdd gwahanol yn barod yn dyn ni. Nathon ni feddwl i ddechrau am y ffaith, oherwydd fod Duw yn dad ac yn fab ac yn ysbryd glân, y Duw perthynol yma, mae Duw eisiau perthynas gyda ni. Mae wedi creu pobl mwyn i ni gael mwynhau perthynas gyda fe. Yna, wythnos diwetha, nathon ni feddwl oherwydd pwy yw Duw yn ei ogoniant, mae eisiau rhannu a rhoi y gogoniant yna i eraill. A wnaethon ni weld yn dod fod yn dewis gwneud hynny. Mae'n dewis o'i wirfodd. Does dim rheidrwydd. Dyw e ddim yn gorfod gwneud y pethau hyn. Ac eto, oherwydd pwy yw e, mae'n weddus. Mae dyma sut mae e yn ymddwyn. A mae'r un peth yn wir unwaith eto bore yma, wrth i ni feddwl am yr anfon yma. Edrychwch eto ar adnodau 1 i 3. Wedi iddo lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygaid i'r nef a dwedodd, o dad, mae'r awr wedi dod. Gogonedda dy fab mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd rhoddais iddo ef awdurdod ar bob un. Awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb rwy ti wedi ei rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol dy adnabod di yr unig wir Dduw, a'r hwn a anfonais ti Iesu Grist. Nawr ni di meddwl yn barod am y berthynas rhwng y tad a'r mab, ond un o'r pethau yma, yr syniad yma o Dduw fel tad a mab yn ei gyfleu yn ei hanfod, yw fod yna fel petai symudiad yn yw. Na falle bod hynny'n taro chi fel ffordd rhyfedd i siarad am Dduw, bod y Duw yma sydd yn dragwyddol ac yn ddigyfnewid, bod yna fel petai symudiad ynddo fe. Ond na gyfer dyna be mae tad a mab yn ei gyfleu. Dros y canrifoedd oedd pobl Dduw yn trial ymgodymu gyda'r Beibl a beth oedd Duw wedi ddatguddio o'i hun ac o'n nhw eisiau gosod allan yn ofalus cymaint ac ni'n gallu am pwy yw Duw a y pethau sy'n wir amdano fe ac amdano ni fel Cristnogion. Ac
Yn y bedwaredd ganrif, dyma arweinwyr yr eglwys yn dod at ei gilydd ac yn gosod y pethau sylfaenol yma allan mewn rhywbeth sy'n cael ei alw yn credo Nicea. Be mae'r credo cynnar yna'n dweud am y mab? Cenedledig gan y tad cyn yr holl oesoedd, Duw o Dduw, goleuni o oleuni, gwir Dduw o wir Dduw. Wedi ei genhedlu, ond nid wedi ei wneithyr, yn un hanfod a'r tad. A beth am yr ysbryd glân? Wel, fe yw yr arglwydd a'r bywiawdwr sy'n deillio o'r tad a'r mab. Yr hwn gyda'r tad a'r mab a gyd addolur ac a gyd ogoneddur. Y syniad sy'n cael ei roi fyna yw fod y mab yn deillio, neu'n dod o'r tad, bod yr ysbryd yn deillio o'r tad a'r mab. Yn Saesneg, y term diwinyddiol sy'n cael ei ddefnyddio yw procession. The son proceeds from the father. Hynny yw, nid bod y mab a'r ysbryd wedi creu, ond bod yna symudiad, bod nhw rhywsut yn deillio. Mae'r mab wedi ei genhedlu. Ddim i greu. Mae'r ysbryd fel petai'n cael ei anadlu allan, ond ddim i greu. Nawr, ni'n goffo dal hynny at ei gilydd, ochr yn ochr efo'r ffaith fod personau'r diwdod yn cyd breswylio neu'n cyd drigo yn ei gilydd yn dragwyddol. Un Duw sydd yn dad, mab ac ysbryd glân, ond beth mae Duw wedi datguddio ei hun yw fod yna'r y drefn dragwyddol yma o fewn y diwdod ei hun. Nawr, mae'n ddirgelwch fan hyn. Mae'n amhosibl i ni fel pobl meidrol i ddeall yn iawn sut mae hynny yn edrych. Os ni'n trio darlunio'r peth, yna fe awn ni i drafferthion. A mae rhaid i trio, ac falle mae'r darlun gorau gallwn ni feddwl amdano fe, yw rhywbeth fel ffynon o ddŵr. Beth sy'n dych chi efo ffynon o ddŵr? Wel, mae dych chi llygad y ffynon, lle mae'r dŵr yn tarfu, a wedyn mae dych chi'r tarddiad ei hun, y dŵr sy'n dod allan, ac yna y dŵr yn llifo, y ffynon yn llifo. Darlun arall sydd wedi cael ei ddefnyddio yw bod ni'n meddwl am yr haul. Beth sy'n dych chi efo'r haul? Wel, mae dych chi y ffynhonnell, yr egni ei hun, y pylydre yn dod allan, ac yna y gres a'r golau sy'n cael ei profi wrth i'r pylydre fynd allan. Wel, fel wedi gweud, mae darluniau yn amherffaith. Ni ddim yn gallu darlunio'r peth yn iawn. Mwyn i'r darluniau hynny i weithio, bydd y rhaid i'r ffynon neu'r haul neu'r pethau yna fod yn dragwyddol. Ac bod chi angen yr elfennau i gyd mwyn cael ffynon neu mwyn cael yr haul, maen nhw'n wahanol i'w gilydd. Felly, dyw'r darlun ddim yn gweithio. Ond mae dynnu'r syniad yma. Y syniad yma bod Duw ddim yn dduw static. Dyw e ddim yn dduw diflas. Mae'n dduw yn ei hanfod. O ran pwy yw e sydd yn estyn allan. Sydd yn rhannu. Ie, sydd yn anfon. A felly, dwi ddim yn sioc yn adnod 7 bod ni'n darllen hyn. Mae'n ti'n gwybod yn nawr, mae oddi wrth y tŷ, mae popeth a roddais di mi. Oherwydd rwyf wedi roi iddynt hwy y geiriau a roddais ti mi, a hoethau wedi ei derbyn, a chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth y tŷ y deithyn, a chredu mae tŷ am hanfonodd i. Os dych chi'r symudiad yma yn niw, wel, falle bod chi'n gweld pan bod mwy o addas nawr fod y Duw yma'n dewis creu. Ac mae Duw yn dewis mae'r mab tragwyddol sydd yn cael ei anfon.
yn cymryd cnawd ac yn dod i'r byd. Do fe nath e ddewis o'i wirfodd, fi eisiau pwysleisio hynny, oedd dim rheidrwydd arno fe, ac eto dymuniad y mab yw cyflawni gwaith y tad, datguddio'r tad. A felly, wrth i Dduw, yn ei ras, cyn amser, cyn creu'r byd, wrth iddo fe ddewis creu byd perffaith, creu byd oedd yn gwybod byddai'n gwrthryfela yn ei erbyn ac yn syrthio i bechod, byd fyddai angen gwaredwr, angen cael ei achub. I trefnwyd cyn bod amser, mae y mab sy'n deillio o'r tad, y mab sy'n wedi gynhedlu, heb i'w neithir gan y tad fe, byddai'n cael ei anfon. Ac yng nghyflawniad yr amser, dyna ddigwyddodd. Fe ddaeth y mab. Fe ddaeth e mewn amser i ddangos yr hyn sydd wedi bod yn wir o dragwyddoldeb. Dyma fe yn cymryd cnawd, dyma fe yn dod yn ddyn, dod i'r byd, dod yn un ohono ni, dod mwyn yn hachub ni. Dod i rhannu'r newyddion yma, y newyddion da yma gyda ni, ein bod ni yn anghennus, am bod ni yn heiddi cosb Duw, ond bod di dod mwyn ein hachub ni, a'n cymodi ni gyda Duw. Fe ddath i ddweud wrthyn ni fod Duw yn dal i'n caru ni, a fod na ffordd wedi drefnu cyn bod amser, mwyn yn hachub ni trwy ffydd yng Nghrist. Dyna'r pwynt cyntaf te. Y tad yn anfon y mab. Ond yna, beth sy'n dod allan yn y weddi yma nawr, yw bod y mab yn anfon ei apostolion. Mae'r mab yn ei dro yn anfon ei apostolion. Adnod 15. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd fel nad wyf innau'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd, dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, rwy fi yn ei hanfon hwy i'r byd. Mae'n ddilyniant mor naturiol yma'n does. Mae'r mab yma sydd wedi ei anfon i'r byd nawr yn anfon allan ei apostolion. Ac wrth gwrs, dyna yw ystyr y gair yna apostol, un sydd wedi ei anfon. A mae Iesu fan hyn, mae'n gweddio, cyn bod e'n gadael yr apostolion ac yn anfon ei ysbryd glân iddyn nhw, mae'n gweddio y bydd y tad yn ei gwarchod nhw, yn ei cadw nhw rhag yr un drwg. Dwi ddim yn gweddio bydden nhw'n cael eu cymryd allan o'r byd, ond bydden nhw'n cael eu amddiffyn yn y byd, achos maen nhw'n cael eu hanfon i'r byd. Nawr un o'r ffyrdd mae Cristnogion di crynhoi, be mae Iesu'n gweddio fan hyn, yw fod pobl Dduw, maen nhw fod yn y byd, ond nid o'r byd. Hynny yw, dydy Cristnogion nawr, rai sydd wedi ei dewis gan yr arglwydd, ei caru gan yr arglwydd, ei hachub gan yr arglwydd, ei hanfon nawr gan yr arglwydd, dyn nhw ddim fod i geisio dianc o'r byd. Dyn nhw ddim fod i cloi hunan i ffwrdd o'r byd. Dyn nhw ddim fod i guddio mewn rhyw gymunedau bach dan glo nes bod Iesu'n dychwelyd. Na, bydde hynny'n mynd yn hollol i'r gwrthwyneb o be mae Iesu ei hun wedi wneud. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, rwy fi'n ei hanfon hwy i'r byd. Mae pobl Dduw fod yn y byd.
Maen nhw fod i fyw yng nghanol y tywyllwch yma mwyn dangos bod nhw nawr ddim yn perthyn i'r byd. Maen nhw nawr yn perthyn i Dduw. Yn union fel daeth Iesu o'i wirfodd i ganol bydreddu'r byd yma. Mwyn aberthu ei hun a rhannu'r newyddion da a gwasanaethu, nawr mae'r apostolion yn cael eu hanfon allan i barhau efo'r gwaith yna. Mewn man arall, mae Iesu'n defnyddio'r darlun sydd yn help fan hyn. Mae'n defnyddio'r darlun o ganwyll. Mae'n dweud, sneb yn goleuo canwyll ac yna'n cuddio y ganwyll dan lester, bydd hynny'n wirion. Os chi'n gwneud hynny, wel, does neb yn mynd i weld golau y ganwyll. Wel, wrth gwrs, byddai'r canwyll yn y pen draw yn mygu yn byddai. Na, chi'n gosod canwyll ar ganhwyll bren. Fel bod pawb yn gallu weld e. Mae Iesu, goleuni'r byd, wedi dod a wedi rhoi goleuni i'w bobl e. Mae wedi rhoi ei wirionedd i'r apostolion yma. Ac mae'n ei hanfon nhw allan nawr fel canhwyllau, goleuadau yn y byd i ddisgleirio yng nghanol y tywyllwch. Ac, wel, wrth gwrs, nath cael ei anfon costio i Iesu. Oedd e'n gorfod dioddef, fe nath e farw. Ac oedd e'n mynd i fod yn beryglus i'r apostolion hefyd yn doedd. Adnod 14. Rwy fi wedi rhoi iddynt air di, ac mae'r byd wedi ei casau hwy. Am nad ydynt yn perthyn i'r byd fel nad wyf yna'n perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Hynny yw, doedd cael ei hanfon ddim yn mynd i fod yn dasg braf mewn rhai ffyrdd. Mae'n ffraint, mae'n anrhydedd, ac eto ond nhw'n mynd i ddioddau. Yn ôl pob tebyg, nath pob un o'r apostolion cael ei lladd oherwydd ei ffydd nhw, heblaw am Ioan ei hun, gafodd ei gaeth gludo i garcharu mewn ffordd ar ynys Patmos. Ond nhw'n gwynebu ymosodiadau, gwrthwynebu ar gan yr un drwg. Ond dyma nhw'n mynd. Dyma nhw'n ei fyddhau. Fe wnaethon nhw dilyn esiampl eu meistr nhw, a diolch beth am hynny. Achos fe nath yr efengil ledu. Fe aeth y newyddion da drwy'r byd, a fe nath e gyrraedd yn gwlad ni. Ni yma, oherwydd yn rhannol gwaith yr apostolion yn cael ei hanfon. Fory, fyddwn ni'n dathlu dydd Gŵyl Dewi. Diwrnod lle ni'n dathlu ein Cymreictod, ond mae'n drawiadol na gywe. Yng nghlwm hynny, wel, dydd Gŵyl Dewi Sant yw hyn, dy fe? Yr un yma. Nath Duw i ddefnyddio yn ein gwlad ni, mwyn rhannu y newyddion da. Ni'n dathlu bod Duw wedi gweithio yng Nghymru. Ond yna, felly, mae hyn yn dod â ni at ein pwynt ola ni. Mae'r tad yn anfon y mab. Mae'r mab yn anfon ei apostolion. Mae'r mab nawr yn ein hanfon ni. Meddyliwch am y peth, os daeth y mab gael ei anfon. Ac os wnaeth e yn ei dro anfon yr apostolion mwyn i ni gael clywed a chredu, wel, dwi ddim yn rocket science, ydy e? Be chi'n credu yw ewyllus a bwriad yr arglwydd ar ein cyfer ni? Adnod 20. Nid dros y rhain yn unig rwyf yn gweddio, ond hefyd dros y rai fydd yn credu yno fi trwy ei gair hwy. Adnod 22. Rwyf wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un fel rydym ni'n un,
Mae fi yn ddyn twy, a thydi yn o fi, a hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith mwyn i'r byd wybod. Mae tydi am hanfonodd i, ac i ti ei caru hwy fel y ceraist fi. Mae'r arglwydd eisiau ein defnyddio ni mwyn i'r byd wybod, mwyn i'r byd glywed, mwyn i'r byd weld pwy yw e, ac maint i gariad e. Nes i sôn yn gynharach am y darlun o ffynon. O'n i'n gweud bod y darlun, mae'n anigonol yn y cyd-destun hwnnw, ond falle bydd e'n helpu ni fan hyn. Mae cariad Duw di llifo ato ni. O'r tad, trwy'r mab, yn yr ysbryd glân. A mae'r cariad yna yn llifo i lawr ac mae'n ein llenwi ni. Fel cwpan yn cael ei lenwi efo dŵr. Ond mae unrhyw gwpan yn gyfyngedig o ran maint, yn dydi e? Fel i ni. I ni ddim yn gallu storio neu cadw cariad Duw a'i cadw enghlwm yno ni. Na, wrth gwrs ddim, mae'n rhy fawr. Y peth naturiol yw fod y cariad yna'n gorlifo nawr ac yn cyrraedd rhywun arall. A bod nhw yn ei tro yn cael ei llenwi ac a'r cariad yn gorlifo mwyn cyrraedd mwy a mwy o bobl. Dyna sydd fod yn wir amdano ni. Os i chi yn Gristion, yna chi yn berson sydd wedi'ch hanfon. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu bod rhaid i bob un ohono ni adael yn cartrefi, gadael yn cymuned, ein dinas, ein gwlad ni. Falle i rai, dyna fydd e'n golygu. Falle bod yr arglwydd nawr yn gosod arnoch chi, ar eich calon chi rhyw faich i fynd ac i gyrraedd pobl yn ei enw e. Ac os mae'n galw, mae angen i ni ymateb i'r alwad yma. Ond i lawer ohono ni, na i ni wedi cael ein hanfon i'r man lle ydyn ni. Mae'n rhan o pwy ydyn ni. Cynllun Duw i'r efengil. Cyn bod Iesu'n gadael i ddisgyblion ar ôl iddo fe atgyfodi, cyn iddo fe esgyn, mae'n rhoi comisiwn iddyn nhw yn dydi. Mathew 28. Adnod 18, daeth Iesu atynt a llefaru wrthynt. Rhoddwyd i mi meddai bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bydyddio hwy yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi. Ac yn awr rwy fi gyda chwi'n wastad hyd ddiwedd amser. Mae'r apostolion yn cael eu comisiynu i fynd allan ac i wneud disgyblion. Disgyblion sydd yn cadw holl orchmynion Iesu. Ond wrth gwrs, ynghlwm â hynny, mae y gorchymyn i wneud disgyblion. A felly ni gyd, pob un Cristion, wedi'n hanfon. Mae yna grwpiau mawr o bobl yn ein byd ni heddi, sydd heb eu cyrraedd eto gyda'r efengil. A mae yna llawer iawn o bobl sydd heb gair Duw yn ei iaith eu hunan. Ond mae yna bobl hefyd ar ein stepen drws. Yn ein cymunedau ni. Pobl nhw'n cwmpas ni, pobl sydd heb eto ddod i adnabod o'r arglwydd. Mae'n ein hanfon ni. Fel nath y tad anfon y mab. Mae'r mab yn anfon ei apostolion. Mae'r newyddion da yn ein cyrraedd ni ac i ni yn ein tro efo'r gyfrifoldeb o fynd ac o rannu y cyfoeth rydyn ni wedi dderbyn. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Wel, ni ganu
emyn arall cyn bod ni'n gorffen.
Wel, diolch am ymuno â ni. Gobeithio fod yr arglwydd wedi siarad â chi mewn ffordd amlwg iawn yn ystod yr oedfa. Os oes na unrhyw beth gallwn ni wneud fel eglwys i'ch helpu chi, os oes ydych chi unrhyw gwestiynau, please cysylltwch â ni. Ond am nawr, gadewch i ni gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. Nawn ni weddio. Dad, i ni'n diolch i ti am y pethau ryfeddol yma i ni wedi bod yn ei ystyried. Ac ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu wedi dewis dod, yn barod i ddod. Ac yn diolch fod fod ti wedi nerthu dy weision wrth iddyn nhw fynd ac cario'r newyddion da yma drwy'r byd. Ni'n diolch fod ti wedi gweithio yn ein plith ni. Ac ni'n gofyn nawr. Arna ti yn llenwi ni ath ysbryd glân di. A'n defnyddio ni mewn ffordd grymus iawn mwyn i bobl clywed a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, bydd gyda ni nawr. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen.